Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mak Datuak Suri Dirajo. Waalaikumsalam. Sia kini ko? Ambo si Andi dari Lampuang. Nan dulu mamakai baju di siko. Oh, ndak terkenal kami. Ya, si Andi, si Andi. Ah, tu ah. Ambo bafoto mamakai baju siko ko dulu. Bilo pulang? Hah? Lah bilo pulang? Ambo lah ampia sabulan di kampuang. Ndak usah repot-repot, Mak. Ndak usah repot-repot, ambo duduak siko sajo. Sabanta jo. Awak mato ndak nampak. Ndak bagai jo doh. Nan penting ambo kan lai tahu, lai takana. Lai takana lai. Ha. Lai sehat, awak ko sehat, badan lai sehat, tapi mato ndak nampak lai. Ah, jadi sakaliannyo lah, Mak, ambo lain kali agak talamo ambo siko duduak, eh. Iyo. Iyo. Atau bisa-bisa mungkin ambo lolok siko. Lah. Jadi ko kan dek ado sakali jalan doh ko, ah. Iyo. Jadi alun basangajoan bona doh lai. Iyo. Ah, jadi istilahnyo tu, ah, ambo punyo niat. Oh, mode Mak Datuak Rajo Aceh kan lah baumua. Iyo. Ah, kalau nan Lobuah ko lah mulai agak barek manuruik, yo. Iyo. Nan Lurah lah mulai agak barek lo manurunnyo. Iyo. Bukik tinggi. Kalau bukik tinggi, alah agak mulai agak bapikia lo mandaki bukik. Iyo. Kok bisa lai, bisa jo lai tu, eh. Iyo. Kok kan ndak bisa lai, dah? Ah, beko kalau lah ndak bisa lai ko, ah. Ah, iyo. Tu kami keturunan nan pewaris namo tu, eh. Iyo. Penerus. Nan pamaliaro jo panjago raso badunsanak. Iyo, iyo. Kan kami disatuan dek mamak ni ko, ah. Iyo. Dek datuak kan. Iyo. Iyo. Ah, nan kini ambo di kampuang ko baniat, maaf ni. Iyo. Baniat, oh, tolong, oh, mode bundo kanduang ko, ah, mande kan. Tolong sabuikan ka nan mudo-mudo. Yo kan? Yo. Terutamo ambo sampaikan ka mamak lu. Tolong dipiliah nan ka manggantian mamak. Mumpung ambo di kampuang. Jadi, kalau nan bidang ambo kan mamak tahu, wakatu maso-maso ambo telepon nyo Mak Datuak Barbansuo dulu, bagai. Yo, yo. Ambo memang membidangi. Bia dikader. Bia nak dibari tahu, bia nak dibari pandai. Iyo. Supayo beko, umua awak ndak katahuan doh, maaf-maaf sajo ko, ah. Iyo. Sudah jadilah siap nan ka manarimo ko, lah ado ilmunyo. Iyo. Minimal tahu walaupun alun ka paham bana. Iyo. Ndak sifat. Ah, itu niat ambo sini nyo. Iyo. Jadi mudah-mudahan gak 2 hari, gak 3 hari lai ambo tanyo lo liak baa koba nan ambo mintak kini ko, ah. Kaba iko patang lah kamari lo si Pakai Majalelo, nyo Datuak Malalong Sati nyo batigo patang. Iyo itu lo tujuannyo tu. Lah rapek di apo je di rumah gadang. Nah, itulah, alah sudah diperjanjiannyo.